Yes, guys. Yo brother, jumpa lagi di channel kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita mau ngetrip di Pantai Matras, mancing ikan baronang. Kalau di Bangka itu disebut ikan libem, ya. Itu ikannya enak, untuk digoreng enak, dipanggang enak, di sayur ya, dibuat pindang gitu, enak. Hari ini kita akan mancing. Saya sekarang sendiri, kawan-kawan menyusul karena memang lokasinya nggak begitu jauh dari Pangkal Pinang ya, di kota Sungaliat ya, kota Madya Sungaliat, Kabupaten Bangka. Nah, di Sungaliat ini perjalanannya sekitar nggak nyampe 1 jam, sekitar 45 menit kalau lancar ya. Tapi memang hari ini hari libur, sepertinya memang lalu lintas aman, tentram, damai, sentosa ya. Kita mau ngetrip, kawan-kawan nyusul. Pokoknya jangan lupa tetap pantengin terus channel ini, like, subscribe. Jangan lupa, bagi yang belum subscribe silahkan di subscribe. Bagi yang ingin share silahkan di share, biar terus support channel kita. Insya Allah nanti kita akan mencari spot-spot terbaik di Bangka ini ya. Spot-spot ikan yang mungkin variatif, bisa ikan kecil ataupun ikan besar. Oke, dukung terus channel ini. Sehat selalu. Jangan lupa mancing Bangka terbaik. Yo brother, kita mampir dulu sebentar ke warung Barokah ya. Kita mau ada pesanan tadi, ada pesanan. Kita mampir dulu, ada pesanan apa? Kopi ya. Kita lagi pesan kopi. Oke. Kita singgah sebentar dulu. Kita lihat kawan-kawan kita yang lagi sedang sibuk ya, ngurusin warung. Oke. Kita samperin dulu. Halo Bray. Lagi lagi buat mie. Yang abang ya? Pakai telur, ada pakai kacang. Aneh lah. Bang Alim. Bang. Ini pesanan ya Bang ya? Ya, pesanan. Itu di bubur tinggi kayaknya. Brother, kita sudah sampai di Pantai Matras. Kita mulai jalan cari spot. Ikuti terus ya channel kita. Tuh, lihat. Hari yang lumayan cerah. Ternyata yang lain belum datang. Kita duluan. Oke, berangkat. Kita mulai lemparan pertama kita. Ini umpan kita lumut ya, lumut laut. Itu menunjukkan pukul 9 pagi. Nyangkut. Strike bro. Strike. Yeay! Nyangkut lagi. Aduh.
nyangkut terus. Aku terus. Sudah 2 kali nyangkut. Ya Allah, alhamdulillah tidak lepas. Yes, oke. Siap. Strike ya kita. Oke. Sah. Sah ya. Masya Allah. 3. Masya Allah, luar biasa. Ya sayang nggak kerekam tadi. Ini strike ketiga, brother. Mantap. Sampean di makin kurang berarti ada yang makan gitu. Ada barangnya ini. Cuma nggak kerasa aja makannya. Nyangkut lagi. Aduh. Yo brother, kita break dulu. Siap. Allah. Hari sudah siang. Kita break dulu. Kita makan siang, sholat. Baru kita tahu lagi. Yuk bro, makan dulu bro, kita makan dulu nasi bungkus pujaan hati. Makan ya. Masya Allah, nikmat banget ya Allah. Pakai tuh Ben. Cuman segar atau yang 540. Dulu cuy. Masya Allah bro, nikmat bro, Masya Allah, alhamdulillah ya, pinggir pantai tuh. Makan jadian salin. Selamat datang Bang. Ya halo. Guru. Ketemu lagi sama Bro Yayan. Mantap. Adalah, kami enggak ada Ika. Guru, Masya Allah guru. Tidak nyangkut dia no. Oke brother, kita mulai lagi perjuangan kita kali ini. Sudah selesai kita makan siang beserta sholat. Sekarang panas terik. Kita mulai lagi. Bismillah. Terjun, senang hati.